Chini Tiprasarokni kwpal hamya birman tei thakliya, salbrumno khoroksa ya khoroksa thwimani kokmasa khwnamang tongo. Watwi kwbang phaikhebo Tiprasano mang kwbangkuk hatai ha kuwagwi nok phobjagwi thwio hwnwi khwnao. Nokbar kotor phaikhebo tongthai nok baiwi phobjak thwio hwnwi khwnamangse tongo. Haino hai tini khoroksa chakra Tiprasa thwimani kok asai phaikha chini aro. Ao chini dera Baitul tei Mwnaisa norok kubuino khwnakha. Laithanai 6 April salmari horo nokbar watwi kwbang phaima dartwi buphang baiwi current taro kwlaima bagwi current line phailiya eba current thangwi paikha. Tei amoni next 7 April salmari phung 7ta o khoroksa Tiprasa chakra bini dukan ganani current taro buphang kwbai kwlaijak tongmanino norwi bini dukan gana current tar thik khwlaina naiphuruno atomsa current tar sago nangwi shock wngwi thwithangkha khoroksa Tiprasa chakra. O incident wngmani hathai kotor eba Bormura ganani Sindrai parani kok hwnwi saimankha. Belaino khairokma sisa kha khamjaknai kok. Buphang bai current taro kubulwi tongma nugwi a buphangno norna naithinino i Tiprasa chakra current shock wngwi thwithangjakha. Amo hai kokrok khwnakhe belaino kha khamsai phaio. Amo kahai khe thwima kokrokno khwnai nugwi chwng chikonsa kokno sanai. Jesani kami bisingo current tar choi phano thangkhe eba current taro buphang waphang phano baiwi kwlai tongma nukhe direct janija gana tongma current office o call khai kaham hamya kok sahor laikhe ekdom chanai. Tangwi hinkhe chini Tiprasa rok le kwbang kuno kami amchai bisingo tongnai mangse nukjago. Tei kisa misa nokbar watwi phaikheno buphang waphang bai current taro kwlai current thangwi rok paio. Tei amo kahai jora current tar bai chali janija gana tongma current office o dati jora tongsini call khai sahor laijadi. Jodi office ni borokno karwibo norok current ni samung khwlaiwi buphang kotorrokno tanwi khibirina uansuk tongkhe, teibo phano swkang janija gana tongma current office o call khaiwi jano khorlaidi eba sahor laikha hinkhe ekdom kaham wngnai hwnwi chini khao uansukma. Haiphano kubui kok sana thangkhe current eba electric no twiwi norokni area o mungsaswk problem wngkhe direct current office o call khe sahor khe office ni staff rokno norokni kami area o thangwi thik khai rinai, amo se kubui kok hinkhe. O video ni bisingtwi nini khao uansukmung kaham manwi chini kokrokno chajak tongkhe please khe video no share khe rwdi, joto Tiprasa no lukuno kaham hamya nugwi saimanthung. So chini dera Baitul tei Mwnaisong phaidi khe e video ni bwkhaktwino kaisa final update, last video update norokno sawi risinai, amo wngkha bihik bwsani kok. Laithangjak salo chwng kaisa video swnamkha, bihikni sago ri kwrwi khe viral khai rikha bwsai hwnwi. Amoni ulo chwng o chwla eba bwsaino call khai phuru chwla bini kaham kok simi sawi khwna rikha. Yagulo bihikno bo call khai kok swngma jora bihik bo haino bini kaham kok simi chwngno sai khwna rikha. Mane chwng bai kok swngjak phuru khe chwla bo sakno borok kaham hwnwi gosi tongkha tei bwrwi bo sakno borok kaham hwnwi gosi tongmani nukjakha chini bwskango. Because manwi sikok borok phano se lukuni bwskango kok swngjak khe kunu dino ang sikok eba borok hamya hwnwi gosiya, amo ekdom kubui kok norokbo saimano. Sema amo kahaino o bihik bwsani story bo. Phiyaba chwng bai kok sama yagulo chwla bini hamsa bwrwi bihik bai tamo kok salaikha. Bihikni tomung hamya borok chaya se hinkhe tangwi teisa o bihikno map sanwi bini life o kiphilwi phaidi, nwng phaiya hinkhe ang thwi thangsinai, amo hai rok khwlaiwi bwsai kaptwtwi bini bihikno call khai sawi tongna nangkhwna. Norok amo bihik bwsai kok salaimani call record no kaham khe khwnawi naisidi, amswk baino norok kaham kheno siwi saimansinai chwla bai bwrwini kwcharo tamo problem, khoroknwini bisingo sabo kubui sabo tatal. Norok sak baithano e bihik bwsai kok salaimani no kaham khe khwnawi naidi, tei o kok samani record salmari wngkha jephuru chini channel o o bihik bwsai story video no chwng sarkhe paio, amoni ulono bwsai bini bihikno call khaiwi kabwi map sanwi teisa kiphilwi phaidi hwnwi sahorkha. Phiyaba chwng bai swngjakha hinkhe bwsai tabukbo sao o bwrwi sinal borok chaya phaltu hwnwi. Hinkhe amswk jora chwng chikonsa kono sana muchungo bihikni tomung chaya bwrwi phaltu borok chaya se wngwi tongkha hinkhe o bwsai tangwi bini bihikno teisa kabwi map sanwi kiphilwi phaidi, nwng phaiya khe ang thwi thangsinai. Amo hai khe sana nangkhana. So, chwng amsa kok kwbang sana thangya. Sabo kaham, sabo hamya, norok bihik bwsai kok samani no khwnai no, norok decide khe kaham khe sisiwano hwnwi ang kha khwlaio. Hello. Hello. Tani call khaikha? Thoijima thaiya. Tani? Bwkha se tongthokya tongo. Nwng ano aswk se hamjakmani gwnang hwnkhe bahai khe viral khaima kha ba? Ang abono siliya, hani bagwi se aroni se yang yang wng thangkha, hwnkhe ba aroni se disturb wng thangkha. Aswk salamani. Hwnkhe tak nwng chaya, tak le aswk hor kuthuma. 6 tarik se wngkha ta, 6 tarik April mas. Nokri thangya. Tabuk wngkha 12ta, 1ta kana ha. Naidi nwng tabuk aswk ang nwng ta ang bai twi twi khe satwi. Nwng a cigarette lighter bo tongo, nwng bo tongo, ang bo tongo, ang call khai phuru to nwng receive khaiya, but ano a cigarette lighter bo call khaikha. Aphuru ang confront dai rw, confront so dai rwjakha. Nwng aphuru phano ano map sama ble. Bo nwng bo borokni bwskango ba, o Solo, Prosonjit, Solo ni bumung Prosonjit. Prosonjit, Minoti, Surojit, nwng. Nirok khe khorok brwi ang saichung. Khe yang cigarette lighter kha to chubo masa ja. Hai khe saphuru nwng nini amoni kosom se already chai sai tongjak. Nwng Somit bai tonglaibo, nwng tonglaibo de tonglaiya. Nwng ano bophuru Somit bai tonglaimani nukha ba? Nwng aphuru phano ano sama ble ang, nono risi twimani ang no chaliya. Viral khaijak ha thikno chaliya. Ano hai phano viral ta khaidi. Nwng aswk sai rw hai khe ang bwrwi borok bwkha banijak tamo. But nwng aphuru omo hai hwnya ulta taisa se ano rendi rendi kuthunglai chunglai tonglai se ble norok bo rendi rendi. Kuthunglai chunglai se ble Surojit, Minoti, Prosonjit, Prosonjit. Nono Solo hwngo norok aphuru salaimani. Nini amani nwng aswk nini amani bagwi kisa pho kha hamya wngjaya de sale. Nini amale nini bagwi thwijakni kiri tongna, hamya de wngjakni kiri tongjak ta, derajak de kiri tongjak ta. Bo se nwng nini amani kosom se ang wngma kwrwino se nwng nini amani kosom se chai sai tongo. Ang pura wana wansuk wansuk phaikhe wngmani kwrwi dala sawi ba aswk buma bupha kosom chai tongo. Ang le wngmani kwrwi hwnkhe ang mwtai kosom chanai, but ang wngmani gwnang hwnkhe ano mwtai kosom ta charwdi, mane ang chaya, ang chaliya hinba ang gosai rwnai, but ang siring siring khe pha tongnai. Ang wngmani kwrwi hwnkhe ang ani ama babani kosom bo chaya, ang mwtaini kosom bo chaya. Nwng a cigarette lighter tongphuru nwng ano kaham khe sama bo. Ani no chaliya. Hai phano viral ta khailai sidi. Hwnkhe bobo kobor ya kuwai ya. Chini borok se ble bobo chini Tiprasa se ble. Dara hinwi nungjak tongo bo, bo khaisi kha hamya wng tongo chwngno. Bo do manai na khama nwng bo bo tongphuru ba Solo no call khai, Surojit no call khai, line no sithung all ble. Tabo viral khai bwswk parani borok call khaikha, man soman nwng bo tamo viral khamnai. Joto ma bo call khaikha, Jitendra call khaikha. Nwng me, Ang no se thangma gala, bai khe no thangsinai ang, mwkhang se sabaikha parani borok ni hinwi sa. A cigarette lighter bwswk borok kaham se si viral khaiya ko swkang phano bo thung. Mane swngwi tongo, bomo bomo no khainai, bahai khe khainai. Nwng aphuru, nwng bono thaisa ano sai rwdi, ano viral ta khaisidi. Nwng a cigarette lighter tongphuru se nwng bo ano rendi rendi swngwi tong ble. Me aphuru bo ang nono bwswk bar call khai khna, call receive khaiya, ang viral khainai de khaiya hinwi swngmani, nono ang bwswk call khai khna. A cigarette lighter tini phano call khaiwi tongkho, message khaiwi tongkho. Khainai de khaiya. Bo bo borok bwswk hamkhna kha rwchap naidi, bwswk chwngno logi rwui hai khe tongthok nwng kisa ba uansukya. But nwng dol miliwi si Instagram o nwng miya phuru Instagram o si ano si photo rw si omo hai rendi bwrwi pho, hai pho, sok pho. Bah. Ang la lasi ha, ang se thwiyani bata ha, ang se thwini nang ha. O ang rojakmano khe ang hai ma tongsinai siring siring khe, nwng romani hinkhe ang hai na naiwi dukho wngjak wngjagwi mwktwi pwrwi pwrwi khe kai ma tongsinai hai de. Hai de sale. Nwng rojakma hinkhe bole tak lasi la ha pho. Ang rojakmani hinkhe na naiwi mwktwi pwrwi pwrwi khe nanai kai kai ma tongsina. Nwng le ang wngmani kwrwino sa bahai khe kosom chai sama ang bono se main uanao. Ang le ang wngmani gwnang hinkhe le, ang bo aphani kosom charakya. Jodi ang bui bai tonglaiwi, nwng bo bai buini kosom cha de hwnjak, ang le chajakmaya. But ang wngma kwrwino wngwi hin hwnjakmano le ang ama babani kosom tongma, mwtaini kosom chawani soibo. Buji hande? Nwng aswk si ano hajagwi si tongo, hwnkhe cigarette lighter bo tongo. Aphuru nwng sorry sama bo, bobo chini borok si, Tiprasa si, bobo aswk busiya wngya. Bo je nwng ba, o ma kuthunglai si swi, masa no badro masa swila kuthung walai ma ha. Hai khe se ano norok ba kuthunglai si hwnlai tonglai si ble. Instagram o dalai tong ha pal pal. Ba, naisidi. Ani chaya no thik no ang age kaklaijak, Bijoy bo kakjak, Bijoy bo boni bo akai le hwnkhe tongkhana chakhana, akai khe bobo kak thang. Thik no bo kak ha pai ha, nwng bai mili phila ha. Thik no ani bwsai tongo kaklai ha. Thik ni Bijoy tongo kaklai ha. Nwng bono thung si sijak hwnkhe twmani na, khe ta khe twmani chwla kaisa bai tongya hinwi twmani ho. Tak bole ang nwng bai tonglai phinai hinwi uansuk tong philang kha. But nwng se omo hai ani ri kwrwi dress no si nwng hai khe phunuk tongo hwnkhe ang lachi mano si nwng hai khe buino phunuk rw hwnkhe ang tei twmano lachi thai wng si bo. Thwibani simi ani bo lama wngkha khe uansuk nai. Saba thangya ani si jola si swngsa ha. Nwng swbano roho, swbano rohoya bo to ang siya. Nainai builai rothok roya thwng nainai le nini kokno kok like ma sao hwnkhe nainai le hajar jona se kainai. Bui swba swba bo screenshot narwkha tong nwng swba no bernai ba do aswk nwng Instagram o dai tong. Miya phuru bo tei bo Minoti bo nini mare o line o tong phuru bo ano bo saka mo Muslim bai khar thango hinwi but ang direct aphuru sai rw ham nirok nwng bai Minoti hinkhe kosom pa chao. Dala no kwbwi swk khe kosom chao kwbwi no ang komo. Nini tongmung bwkha ang pura already malha. Nwng bai Minoti hinkhe bwsa kosom pha chaja jao. Nwng bo nadi. Pura already si manjak pa he. Nini amoni kosom si nwng chai tongma hinkhe pa. Wngma kwrwi no se khe chai tongma khe ang tei tongma sasinai ba. Solo tong sablai nwng o Somit ang di thanglai 2ta somoi phai hinna o Sulon loge bwlai daily se room tong bo bahai si halai bwlai saulai. Hinkhe bole bahai khe bo room o tong ba. Hinkhe bole khwnadi ang kosom chai tongmani tani kosom chamaya ba. Phuruni 2ta, horni ang di thang 2ta, salni 2ta phai phai Somit ni chini room o. Do, ani kok khwnadi. Bo berai pha tong phai khwna. Bo ang bono bo bai tongnai tong. Ang bo bai tongnai tong hinkhe ang khogwi, ang Sulono sa de sa saya. Bo no de nuk nukya. Ang tongnai jar hinkhe khogwi tong tongma khamung bole. Ang Sulono pha saya tong khamung khe Sulo bo twmani wngo hinsi bo nuk tong khe tani kosom charakya ba. Dosala. Bo kosom tani sohoje se thaliba, kosom no se thaliba se. Tani kosom sohoje twma kosom ano le ang tabuk wngma kwrwi no. Ang tabuk chwla bai tongya, ano chwla bai tongo hi. De ya hade. Hale. Hade. O Sulon loge hale tama si nwng da ang de thangla nwng ba room habai koro sa pho. O Sulon loge sao chala Tujen Tujen. Nwng room o bo koro salai phang di thanglai ta. Aphuru ang Bijay bai se sao, swngdi Tujen no bo line o tabuk phano tamo bo. Nono tani, nono sari hinjak, ami sono ja. Bijay bai se ang aphuru bo sao. Nono sa samung khlai riya, tono nwng lai samung, hala kosto kosto samung khlai, nwng lai salai tong thai. Nwng mobile bai togo, bokhorok rok bwswk rok boroi lengka khai ka sisi. Aphuru ni pore no ang Bijay bai thangwi se. Nono tani ang samung khlai riya lai, tono lai. Mas kaisa tong rw thik nang manai na bo bono bo. Hai pha nwng o ano omo o phoro hin saman ang khar phoro, ang khar thang phoro le ang samung khai liya no. Boni sai swkang ang samung khaiwi tong nwng mobile bai togwi bokhorok ano chole maya khe bokhorok kotorma kotorma khai phoro. Muitu tongmo de kwrwi sale. Rang rohodi ani, ani je rang rohodi. Ang tak swngmani khe ulta pulta kok sao na. Jeka rang rohodi. Tak ulta pulta se bo kok sao na. Tama, bo to kwnwi to bulaini to kani bile o se chogra mani. Ang bas nono naliya paila ha. Lade hwnkhe rang rohodi ani. Je paimani. Kaijak phuru le ang kaijaknai hi nirokni Tripura. Nwng se waisa, nwng se waisa gosi bile simujra rang rohodi, rang di. Imaso 2000 rohodi. Nirok si sable nirokni Tripura hai khe kaiwi hi, abo ni yokno sajak bole kaijak phuru phano nini amano khud sajak. Nirokni kok bai khe aro thangmani, aro phaimani rang je khochangmani se rang rohodi. Ang siya. Tamo mas kaisa kosto mosto khai sidi. Hingke? Hingke na ang tak nwng bai tong phila ang khe taisa bu na. Ui ang kwbwi no. Taisa viral khai phina. Khaiya. Da ko lar gang di thang nang gang tang gang bangsin maru. Da ko. Call khai do. Bwphra. Horo 7ta o. Ang tini chuti nakha hwnkhe tei khana rok chuti manliya wngnai ha. Pura tani masa ang 3 din chuti naha. Nwng tongdi aro. Tongliyo ang le. Boro thana. Nwng Surojit bai Minoti no naini bwsa hate te khe si tonglai tongna. Bo chini bangwi ba borok bo haya nai haya do. Hingke bo khe borok khe sao na de, age wng phaijak bo hi sao. Age wng phaijak no se nwng bo accept khai na phi ha taisa. Solo bo hai khe sao, age wng phaijak hi se nwng bo sijak. Bijay bai. Baba wng baba ang khe wng liya. Baha tong tong sina, mai mwchang para. Tabok le ang hai khe viral khai bole na tak thwi pai sinai phi lasi mani. Hingke nwng bo ani kok kaisa khna di, ang viral khai mani khe bole na nwng lasi jagwi thwi pai nai hi wng phi lang. O, viral khaimani no chwng ya ko nwng. Ang ka khe se nwng thwi painai pho. Ang ka khe se nwng thwi painai hinkhe nwng bo ani kisa le bwrwi ni life no uansukna nang bwle. Swkang phuru le bahai khe nukya siya hai le nono le ang bwsai hinwi bisas khai kha. Nwng bai kaijak lai laha. Bible romwi somai tanglai laha. Ang bo nono omo hai wngwi se ang bo nono omo hai khe khaina bwle. Abo. Bwle. Tini thang de hinkhe atare suti la de. Tabok nai de ang duty tini bai tin din ha, ang je tension, tension, tension duty mang sir bo bwswk borok kaham sir wngwi jana khe duty nwng khe risi twi nai sir porjonto bai risi twi ang tei twma sasnai ba nwng ano age bare omo hai Bijoy bai tonglai phaijak, bwsai bai tonglai phaijak na. Oh, tang kwrwi ang panjing rwthai. Hwnkhe bai khe nano hai khe risi twi ma kha ba aswk bumani kosom chawi kwbwi dalano kwbwi swk khe salai tongma kha ba ano. Ang bo dukhu nang ha ble, wngma kwrwi no se buma kosom chai se nwng bo sai tongo baba. Ang nono hamjak ya, wngmo hamjago. Tabuk ang kak paini wng phio kha, nwng teisa thwi paini wng ho phio kha. Ang thwinai, nwng ya, nono manya khe ang bwswk bai thwisinai, kwbwi nwng nungnai bwla dosta bising baha ma tong ya khe thwisinai. Jephang ang sinai bwla. Aphuru si khe nwng uansuknai, kwbwi no nwng thwima hwnwi. Bwrwini bai se thwimani, aphuru uansuknai, aphuru khana nai bwle nwng, nwng phaiya phano nuk, naiphaiya phano nwng aphuru khana nai nok kwthwi se. Wngkha. Hwnkhe nwng khwnagra de nwng ano aswk esikre lai dare bo line no tongjak jabo dara bo. Hwnkhe sulo tongo, puro Sanjit tongo, Minoti tongo, nwng khe aphuru tani ano map sanya ba, nwng aphuru ano map sangkha hwnkhe ang bo bwrwi borok khaiya tongkha ma. Nwng khe ang tani aphuru swi kobono kuthungwi bador mase walai tei khe se walai tonglai si ble, wala, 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 kok kok se bwsai riya. Ani jaya, ang nwng tani ano aphuru map sangkha hwnkhe ang bo tak sujara viral khaiya wngkha ma. Time kwrwi no, ani time kwrwi, tebo. Tabuk time kwrwi no ang saya ko, ani letter, aro o letter nwng ano duty suti hai khe roi rwlangkha, duty tini tongmani. Nwng khe ano twmani hai khe aphuru map sana ba koi, twmani bagwi ano teisa swi kobono kuthung tonglai tei khe bador mase o tok tei khe hai khe kuthung tok walai honlai tongkha ba ano agini kokno tei salaiwi. Taisa no ang nono swngkha kosom chadi amani kosom, nwng bani amani kosom se chai tongo nini ama bwswk nini bagwi kaham naijak tongjana thwijak kiri tongjana nwng nini ama ni kosom se chai tong bwle nwng ba. Tabuk khe twma wng phijak kha ba? Nwng se ani life no twma nai sadi, nwng se ani life no twma nai. Kaha tong khe bo viral khainai pho, bunai pho, toknai pho, bupha bai swtwinai pho. Tabuk kaknai hinkhe bwle no thwinai pho, hinkhe nwng se ani life no twma nai sadi. Ang ba tong muchungo. Ba tong phuru khe bwle no viral khaibo, bupha bai swtwibo, bo tabuk khe viral khai. Kak tong phijak kha, viral khaijak jabo kha, taisa viral no man nai de chaya, ano viral khaimano mana chaya gose di hin samani, taisa Muslim bai se khar thong musi, taisa nwng ba ano hin tong bwle, Muslim bai thangmani tong khe proof phunuk di. Ang thwisi, ang nai thwisi nai. Ang nwng thwimiya hinwi uansugo, ang aphuru khana nai. Nwng nai thang no thai nai jephano khunjui khanai bwle. Jepho, epho waisa waita waisa thwijaknai khanai. Mental. Ang chwla bai khar phaiwi sini ano viral khai hai sini. Bor viral khlai. Ang chwla bai khar phai hwnkhe viral se khaiya wngkha no tai sago. Ha? Sarai. Hwnkhe ang bo chwla bai khar phai khe ba. Khwnajak ya bwle ang le. Tma? Record rok video rok naijak ya. Tani naiya bo? Ha? Naiya. Sele se. Nai sabo ano chwla bai khar phai ang khe. Ese viral se khaiya se kham ta. Ang chwla bai se tabuk khar phaijak jalang kha ta. Ha? Nai halai tham sele da. Nwng video nai, nono nai nai di ang saya bwle. Tabuk nwng viral khai sipak viral khai mano sabo sa bwle. Ang chwla bai khar phaiya hwnkhe nwng viral se khaiya wngkha ta. Ha? Ani khlaijak nwng photo rwi se khlaijak. Hani ba ang nwng bai photo bujak mani ang saliya ang. Hwnkhe nwng hai khe direct sakle tama ang ba nwng photo rogwi se ang bujak. Ang bujak hin nwng photo rogwi se ang viral khai sakle tama ang ba nwng bo aro samani ba ano se chaya khe sa bwle Muslim bai khar thang chwla bai khar thang se ang viral khai nwng bo aro ba sa bwle khwnai nai le kaha khe. Ha? Twma i, nwng bo ano oro bo nwng photo ang bo photo rohorjak, tei se, o bwrwi ni photo no se chwla ni photo hi chongwi se, ang hai khe viral khaijak hinwi se nwng bo mani ya bwle nwng bo ano chwla bai khar thangwi se, sui ba tongma se sui hai khe se nwng bo ano bo ro khe kok sa busiya jar khe hai, sai tong le kosom ang kosom chadi hinwi sa ha, bo kosom ya, chaya. Pap ni majak no hana bwle. Dala samani majak hana bwle. Age tongmani se nwng omo hai khe khaiba hwnkhe tei tamo hi sasnai ba hwnkhe ba nwng swkang sing naiya tongmani se chakma bwle ano ba. Tini 7 tarik hwndo le, 8 ta ang nono swbo swrainani kubui ni ang pura nini dukhu nangma. Nwng ang bai chwla, ang chwlano chwla bai phaiyano se, chwla bai phaiwi hisa khe viral khai bwle. 8 tarik ha, o 7 tarik ha, tini pura ang nono nainai, swrainani. Tasa ta hama nang thang bwkhai alka nai thang phano nwng. Nwng ano hai khe chwla bai phaiyano chwla bai phaiwi hin viral le khai tongo. Taisa nwng ma bwle ano saya, cigarette lighter bai line o tongo, aphuru nwng tongma sa khar thango, chwla bai khar thango hai wngwi se ang viral khaiwi nwng bo sai tong bwle. Chwla bai khar yano sa khe nwng nini bumani kosom se sai sai tongo. Bwkhe kosom hwnwi oro sabai ta. Mane nwng khe Tripura, ang khe Jamatia, jati no homa niya, hinkhe omo no chwng khe kosom chao, oro bo baire bo tei bo tonglaijak, omo bo hai wngwi se chwng kosom chao hino, bai khe bono kosom kwchak hinwi mwnwi bai, je mwnwi nai mwnwi pha tongma si thang, but nwng le twma uansugwi le ano le omo hai khe khai khe ba bwrwi ni photo rohormano se ang chwla hinwi chongwi se hai khe jolewi nono ang viral khaijak hai, nwng oro map sankhe twma wngkha bo, cigarette lighter bo tong bwle hai phuru ba nwng ba hai gana tongkhe topha tok sini hama mare khe se hai kaham khe sini ba khar phaima swk khe se sai tong bwle. Aswk no ba chwla tei kutini wng ang bo tak sini hai chwla tei kutini no ba ang nuk bwle. Takle twma wng tongma kok le sama ya, majak mani de hai khe ma tong twma. Thwi ta bwswk sikok sikok ha. Tani sikok rok le wng ya le wngnai bo. Twma thwikya sa de khai salai thangnai sikok no. Tani wng ya le wngnai ba, nwng tani le bui khar ya no le khar, khar sa khe ang viral khai hino sabo, nwng aphuru chaya mani ma bwle hinkhe ba, ang photo bwrwi ni photo rohorjak mano si, chwla ni photo hin chongwi si, hai khe viral khai rijak ma hai. Aphuru nwng sa khe ang le kobor de na, o cigarette lighter le kobor de twma bo le mani ya tongma, ang mani ya basi bo basi mani nai ko. Bo mani bo ang mani nai ko, bui haya nai mano le nwng le hai khe le ma sugwi le hai khe khai lang bo. Nwng si chaya na bwle, ulta si map si chaya bwle nwng ba. Ano si chwla bai khar thang hwnwi si sai tong bwle. Bwrwi ni photo rohorjak mano se ang chwla hin chongwi si jolewi hakhe ani bwrwi ni personal mane ang viral khai nwng aphuru kosoi nai khe twma ang bo nwng ba ulta si ang chwla bai khar thang hwnwi si sai tong bwle. Omono da ang map khaina. Thwi tongpha ang tei kwrwi kha. 7 tarik ha tak sa khna se soni salary mano ha rang phaila ha khe thangnai ang nwng tor bai tongya yogo. Nwng bo ulta sa khe se viral khai tong kho bwle. Ang bo ma hai rokno viral khaini muchungya se kha. But nini tongmung se omo hai khe ang tei twma khai sinai ba nwng ang khok phiwi tongo nwng khe bwle omo hai sipa abono se khula mela tong rw sinai hinkhe ba chwng swi hai khe rasta rasta bazar bazar dogan dogan thangwi tonglai chalai tonglai ma bwle phunuklai tonglai ma bwle swi posu hai khe no. Nwng si tak bo omo ba chaya bwle but nwng map si sanya bwle ano haya se hoi tong kho chwla bai khar hinwi se sa bwle. Agini tongjak chajak no siwi le nwng ma hai khe khontai ano le tisa tisa bo. Nwng bai tongnai kaham tongnai hwnkhe bwle nwng kaham tongmai ya phu. Bupha bai risi twinai phu, bunai phu, toknai phu, haya hwnai phu, haya sanai phu, agini kokno tisanai phu. Tak nwng bai tongnai hwnkhe bwle nwng omo hai khe tong rwo. Khe kak basinai hwnkhe bwle thwi pai phisinai phu. Khe nwng bai bo bahai khe tongjaknai ha bo ang bo sai rwi rwi nai le bahai khe tongthai ha. Twma ani chaya wngkha aro. Sade, ani twma chaya wngkha aro. Khnaya de? Ani twma chaya wngkha sadi, ang bahai khe tongjaknai wngkha sasidi. Sale. Nogo hwnkhe bo bupha bai risi twi sinai phu. Oro para bo, para o phangkha ba baire o phangkha, baksa tonglai bo, baksa chalai bo. Dol baya chari ba, tei pha berai pha tongphai bai na, kok lam pha sabai nai, se pha swngbai nai, kaham de hamya de pha swngbai nai. Ang bwrwi le loge le roya na bwle. Somoi thik no kaijaknai hinsa, ang haphuru kaijak lainai ka i, hai khe saya na bwle. Ang le bono aswk sar hinmanai tongo, ang bo hai khe uansuknai ya, khe bo ano hai khe kaijaknai hinsa nai hi. Aibe ang le sar hinsa aswk bono manwi tongo. Ang bo kaijaknai hinsa phuru ang bo siring khe se sar se ma tong si bwle, aswk hai de wngma hinsa ang bo. Hai wngwi se ang nono call recording rohor bwle, ang call recording nono rohor ya hinkhe nwng o call recording no ma de mankha mo sa le. Sa le, ang tongnai jani khe ang khogwi hwiwi phunuk ya khe no saya khe no tongma khamung na bwle. Ang Waithilo tongkha, ang tak chwng nwng bai bakha kharlai phaiwi se. Nwng sana khe bui chwla bai khar hinwi se viral khaikho. Boni pore se bo ano call khaiwi se, je omo hai khe photo viral nugwi se bo ano call khaiwi se, hakhe ano sawi se, sir hinmani tongmani omo hai wngwi. Hinwi se amo no, omo voice record rohor bwle hai khe bo ang no rohor ya khe no phunuk ya khe no tongkha bwle ang wngnai jar khok, tongnai jar khok, tongnai jar hinkhe bo ang nono saya khe bo nwng boro omo voice record manwi bo. Ang rohorwi se nwng mama bwle, nwng sana khe bisas khaiya bwle. But nwng chaya le go seya ulta se ano se bahana se phunuk tong bwle. Alka chwla bai khar thangmani se. Mwtai nini bagwi ta, naikhlai. Aisiri siri ano. Mwtai sinai saboni chaya kaham. Hani ba no baba ang proof tong hai khe ang alka chwla bai tong. Nwng do first phone ni sini chwla bai khar thangya la kono problem se wngya. Ako, ang bo bono sajao, chwla bai si kharjak hin si, chwla bai si tongjak. Nwng pura, o, bahatong phone sini, somi bahatong phone sini kharjak nwng kono problem kwrwi. Aro nana thangwi photo bui rohya lai, kono problem se wngya. Ba pura photo bui roho, photo bui roho mani ba ang ba, oro phaiwi si bui roho ja bwle. Bono sa, bono rohya kono problem se kwrwi. Thamsino ba lari tong thaise sibukni. Halai bui rohalai ba srwlai recharge thaijili ba. Tabuk to baire, tabukni din to mwtai hai cholai tong bwle. Tabo si. Akong do photo ba oro phai si rohor le ba khe Somit bai tong phuru le photo le rohor ba ang le kuno photo no rohor ba Somit bai tong phuru le. Biyang le Somir ni kok rok le, nwng le kobor no kubui, biyang le ulta pulta khe kok le sokha, biyang le Somir bai tong, ang le Somir bai de thangsa tong ha twma, Somir chwng contact khe nahoi thang phuru ba, Somir bai tong hinwi se nwng hwngo, Somir contact khe nahoi thang phuru ba, nwng khe se samung khaio, ang ba room o se khaio, Tujen call khaio thing, o Tujen ni bwskang ang kok sa, nwng ba, nwng bai kaisa de bwsai hin kok ma sasinai twma. Ha? Photo rohormani ba bwrwi ni hinwi se nwng sei tongo. Photo ba tabok omo no nwng kaham khe ra nwng gari bara 200 twlang thang sidi do. Oro ka maliya hin gari book khai o chwla Tipra jati tei masa bo tongo. Chwng nwng ang Tipra jati kwthang. Hai de haiya Tipra jati book khai de khaiya sale. Halai nwng dasikrana sable o somi tongnai de. Sere sere ang 500 de honai sable. Soba rang pa. Bo se sa. Soba rang 500. Oh, kobor ai thang kaisa le. Nwng ani kok phano kaham khe busi di do. Bo se ano sado, o Flipkart account khai ko. Nwng bisa salang ba. Nwng da, nwng rohormano se ang swngo, nwng rohormano se ang swngo. Sere sa ang 500 rw, nwng khare thari, chwla bai khare thari do hinwi, chwla bai thari hinwi rang 500 tikhlai rw phu. Bo sable. Se da sere de se. Soba sa. Se da subscribe lai. Bo sa. Rang 500 tikhlai rw ho hinwi siri. Nwng khe tani buini kok no khe bises khai bo hwnma se. Ha, nwng bono se sa hwnle ba rang 500 tikhlai rw thadi hinwi. Soba hain sa ba, kono no tabo hain sa philang kha. Secret life, secret life direct. Secret life direct nono hai khe sa philang kha ta, ang 500 sa jao he. 200 ba na kono rohorla hana bile. Oro ni ya, oro se somi tongnai de se, siro rohor ni sa. O, ang di thangnai, nwng rang 500 lai thadi hinwi sa. Nwng khe ano twmani asiri si twi kha ba hwno, khi thaibo kok salai phu. Dol bai kok sa phuru le, o, nwng nini bwskang bo ang salai. Are, risi twi ya, nwng photo siro rohor la, ang bo rwjai thang phule tongma rw, viral khe ja. Photo le chwla ni photo de rohor jak nwng le. O, dekhlai rohor la, bo chwla ni tong ha phule, sur kanjak lai ba. Ai, tamoni nwng to joto aro mwtai hai choliyo, baire, baire to baire di. Bono maaf sama bile ano, nwng ba maaf se sanya bile. Nwng ba maaf se sanya bile. Bwrwi ni ang chwla ni chongwi ang hakhe viral khaijak ha, sorry. Nwng a secret life dere bo line tongo, nwng ba haphro ba, nwng mang chajak ang khar phaiwi hinwi se sa bile. Tamoni din to joto bisas khlai, tamoni din to mwtai hai choliyo bisi. He, je sofa nwng ang 100%, 99 choli, 1% kom. Oh, hingke ang chaliya. Nwng khe chaja. Ang bisas khlai hwnwi bono chalai malai hwnwi. Sibon nwng di thajak ya hala. Ani ba ang bo di twi wngkha ba chwla pha tongnai bwrwi pha tongnai na bile, nwng se chaya na bile. Siro sa ang photo rohorjak, ang nono photo rohorya, nwng se photo rohorsa. Ordek khlai bui nwng. Gin o chwla o ordek photo le bole bwrwi ni de chwla ni de twma. Abo ta chala ni chong phle ang bo bono suro khan jak. Hai chongma bai le hakhe khai ba viral le, waisa bai abok sipak nala waisa bai direct le photo viral khai rw ba. Hai chongma bai le no si nuk ya kho, proof si ma ya kho, kele bai khe hai bwrwi ni hin si si tongo. Pore phano nai nai phima bo, naigra no tini salsa bojora hin bo nai sima bo. Bwrwi ni no le hai le nwng pura proof ma ya khe hai kele ani no le direct le sipak abo le photo le post khai rw lang ba. Hingke tei kaisa kok no ano khithai thang sa pho, Tujen sa pho. Ang kok sa khogwi sana hinkhe Tujeno, Tujen tongo hinsi kok direct khe khok sawi si ang sakhamu. Khula mela sanai ba baire o phatar thangphuru pha sanai ha, rasta o pha sanai ha, kithai o pha sanai ha. Tama khithai o kaisa ma sanai, o phatar o kaisa ma sanai. Chwla hinkhe bwsai hinkhe nwng bai kaisa kok ma sanai omo tong ya na bole. Loge bo tongo, duty thangnai de, thangya de, hinbo swngnai tongo. Nwng no aphuru si tongna Bijoy bai kok sawi hin, twmani hwnkhe kam rutuklai tongo. Hai de haiya sale. Hwnkhe tabuk o kok rok sale thungle nwng le kwbwi swk khe le nini iyang charwi sai tongba. O cigarette lighter no le. Aphuru nwng do kosom chale nini amani. Sale, ang Bijoy bai haphuru nwng si si tongo. Ang khar thangmani hin saya, chwng kwnwi thanglainai hin se contact khaibani. Sao de saya sale. Sa de. Ta khe manjak wng haba siring hana. Kok sanai de saya. Ha? Tabok kok saya hwnkhe tei ano jibono pha call ta khaidi. Sai rwha. Twma ba? Suru bar bar bono sathai pho, bar bar bono akai ha. Tani akai bo? Aphuru le nwng map sama ya. Tabok khe thung chaya si ta ani bwskang khe kosai tongo, but nwng cigarette lighter tongphuru khe kosaiya ble. Tongra di nana. Pura omo pap nangnai ble aisiri siri ano tini 7 tarik sing to hana. Nangtho, ang bahai borokno, ang hai borok dunia tongbo bekar se. Nwng jesa nwng sana nwng sapa nwng loss se bukhuk. Nini proof tongkhe dodi rohordi. Nwng agini kokno twi saisi ano hai kiri si twi tong ble. Nwng samani rok joto loss se, ang sai tongma lam no. Ani bo hwno, nwng ano agini kokno twi siri si twi o. Tabok je wngmani nola ang haikhe sai tongha, swng tongha, nwng mungsa samaya, mungsa proof phunukmaya. Nwng khe agini kokno se haikhe twi sa twi sai tong ble. Tongra di. Naliya ang.